Ka inga malo sa koto kataki o hange pe ko takutuku atu te uwaha ani kuahili e to hoko atu ai pe te aluanga pa mata toki tempal palalau pa mo te tamai ani ko papia si falayo. Te whono whea ai e na whiriwhiri e tana ulangi a ki whakakolo, papi. E whakarongo pe e rewa ia, pe ke whiriwhiri te uraki whono, pe ko te lua whono, he aho pe ia e te aho ai a e ke whiriwhiri, na whiriwhiri ai. Ka paumore lawa i e te langi a ki, ia he whaahinga whakataritari. Pe ana kore rewa ki he matua, o te kau matua, ke na whait whakataritari. Pe hoki osi, ia te whakataritari ai mo te uwhi whakamaro aki awhi awe aki, pe hakota au whono. Pe atou whakaaru aru ai ki te mea, ai ko tau parapara lau ki ai, ke tau nofo i he whakaukau e tahi. He more aunga tata whaipe, tata whakaukau ai a kita, kai more i o ki ai te hai, e more lele. Ko tona ohinga ko ia ai wawe te mawhete. E lea te hai whawhine pe kailoa? Iyo, ko te mia ai, e kua tonu ai, e whakaaunga te hai whawhine, mo ka hauki awe te longo ki te orangi aki ke o roifo ki te whono. Langi aki whawhine. Ei. Pea, o tātou whakatai mo te hai whawhine, o whono. Pea ko te mea whai te hai whawhine, ko te nofo whakalongo. Mo re paralau te, hoko paralau te hai whawhine. Hoki osi, pea rea mai te langi aki, pea ko te purekoro. Ka ko te langi aki ta whito, ina rea, na ia he langi aki whawhine, pe koe whine matua, e hana whakaukau ki te whaenga mea ani. Pe hoki osi pe paralau. Pai mo le whara ki paralau furi. Ka ke ilo isana i te mi ani, e o sifo pe a whine matua, lea mai a whine matua. Kua hoko whai pe. Sio na hinga isana. Whiwhia i la papi mo kātou le wahe tōko via pe mo te mauri whakakolo. Whiwhia te whaahinga whai o te u whakaka ai ki tua. Iyo. So ana ko te whaahinga tōko via heko mo he koro. Ko tona uhinga e au mahani. I te temi ngata o i polito. Hoko mai ai mo whano. Hoko mai ai mo viko. Hoko mai ai mo mahe ani e nofani. Pea ko tona uhinga e tō mua popo mua tātou ki wharefono. O nofo agi ai, o whakaaru aru, ke kumimua. Kumiake ki kumimua ki te whamiri. Pene e kua au mai la, ia te certificate ai mai sia. E ko tona uhinga te kumia te pepa, e tonu ke mafuta te pure koro mo tana umatua, koro ki a pātere, mo te certificate. E kātou wherere i a te atu mo rehe ki tō awa te certificate, pe me pātere ki tō mai mua kumiake. Ei, o tō wherai ke tō tō kina pe tō uita. Ko tona ohinga ai. E mua i te whakahaya ka pātere. E mua te whakahaya ka pātere e soana. Ko tona ohinga ani. E tonu ke alu whakahaya ki te uariki. Kua i loi e te hola o te misa. E wheia. Ko tona ohinga ai a. Pea liriu mai mai a pātere pe ko koto pe te oru ki te uariki. E liriu mai a pātere. Pea e tonu rewa i te ke oro ki te awhiora belua. Ka ke ora tu la de whangona, e tonu ke matapoto. Ka ora tō ora tu ki ta whiora belua, e more he, more wha. Ai ai nofu mai ai. Pea ke kore he tahine ko ke mahani ki ai, ke aru nofu mai a tawha ta whiora belua. O more wha. Pea te lakanga ai ai whai e te whakatau mo uri mo ta whiora belua. More ke paralau ko ki ta whiora belua. Ko te more wha, e kuro whakatau paralau. Pea osi, e hoi whakaha bere wate whikau, ki tana awhio, ko hana whanau tua, ua hako ki ai te pāi te ariki. Pea osi. Pea ko tō mariu mai ai ki a whai Mariu mai ai, o mai, o oro kia, ki te ariki whau o te parau kia. Au parau pēo ki mua nei. Iyo. Mora au toi hoko au, pe ki tō parau ki ala. O mai ai o oro kia whatu aika. Iyo. Pea hiri a whatu aika, oro kia mukoi whi. Pea oro ki te whaipure. Pea o mai rewa ko te turi o te temi, pea kore rewa, pe vailua. Oro ni ihi mātua. O ka mata mai lota arahi, i a karawhiria, o arui whai, o ngata mai ki utufua, o mai tahi o mātua oro, o mai takara pea mo tu iho ua, pea mo karea. Karea. Hoki osi, pea maapo ki te wharewhakatahi a ngā o whelara i ai. O he kotona o hinga, i te temi ma ai i au i taku mahani whiaunga. Tai ai whaikore tō whelara i ai i te wharewhono o whaihekawa.
Mahina mai tau tuku mai papi ne ko ke mahani te ukonga whakawheno ani ne ko ke fuakawenga pe whakila whe te minoloanga te kolo ani ko hato fo. Tona uhinga lai te utemi aia ne ke langia ki ne ke muri ai te u ngata o te utemi aia ne whainga fuai ke ako ia te aluanga pa te whai e koe tau take ki te hahai o te kolo ani o hato fo. E isan. So koe. Ko tona uhinga to tonu aen e whea lai kau whi maari e taku taki te kolo. He ko tona ne au ku wheonga rere pe taku whakaukau mo toko roto i taku muri i te temi ngata o i polito. Hoko mai e mo te temi ngata whana wakarepu, hoko mai mo te temi ngata ruto viko tanginoa, pia mo te ngata, a ni la foto ai ka ne no whanei. Ko tona o hinga ku au, murike iau hau muri he mea, ku au lawai pe, ku au mahino wheanga pa ku au lawai pe, ia te aru whakahokotaranga. I te whakaariki, pia mo he potupe, e wheara kau aru hoko ai he pararau. Papi ko ni ko tata ospele vai te temi palpalalau tawa, ko tahina o toko ni whakatamai pe whakakui, e ke fia toko mai, ki te taia ke ani o te temi, o hinga pe mo te uanga whai whakawhenua e te maori whakakolo, ki tona hoko atu. Iyo, sana, ko te mea beia e au whakaamugi ai, o tai tangata o te temi. E au iloi papau soana, tai tahinga te tangata, e na iloi ia te anga whakawhenua. Pea na iloi te anga whakaapa-apa. Ae, ki te nofo whakaariki, pea mo te whelawe e pea mo koe mo hetai. I e pea whakaamu ai ki te tai tangata o te temi, ke na tō muri i pea, ia na i mea e hauko i te korotakitahi, ke auro pea whakamao musisio, ke na tō iloi te mea tonu ke whai. Ka malo lahi atu ia papi, ki taruanga tō ofa pa mo tau tuku mai te ukonga furi ani neo fi ilo tuki ai. Hange pe ko tau tuku mai, ko nei ufofonga ana e whakangalunga ta aia ki te hoko atu. Pea ka inga katoa e whakatahi pa mo mātou te lakang ani, kua mahino ia te aluanga pa mo te kumilongo ne whakahoko mai ki te loto whale o te tamai ani. Ka ke fia lo atu ia tau fia maulongo o hinga pa mo te uanganga whakawhenua tātou. Ka take mai ki haatofo nei, ka take mai ki a papi whalaio, kei na te hoko atu tona whakamahino atu. Ko mātou whakatahi ani, kua mātou ofa pa mo tau ine atu.